بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Жакъа цӀализе ракӀалда ккана Аллагьасул кумек-тавфикъалда щун, лъалесе ракӀалда щвеялъе сабаблъунги букӀине, лъаларесе дарслъунги букӀине, туалеталде жанире лъугьунаго гьаризе кколел адабазул. Гьаб ккола ал-Имаму Гъазалиясул Бидаятул Гьидаят абулеб тӀехьалда тӀад гьабураб шархӀ, Маракъил ГӀубудият абулеб тӀехь. Нужеда экраналда цебе бихьила Аллагьас хъван батанани. Гьаб хъварабги буго МухӀаммад Нури абулев чияс, гӀалимчияс, гьединго МухӀаммад Нававийинги абуласе. 1815 абилеб соналъ жив гьавурав вуго, 1888 абилеб соналъ жив хваравги вуго, нехеца хӀалтӀизабулеб сон халабун. Гьаниб хъвалеб буго 42 абилеб страницалда. باب آداب دخول الخلاء، أي وما معه. Гьаб бугила бетӀер туалеталде жанире лъугьунаго гьарулел адабазул бицунеб, гьединго гьелда цадахъ букӀунел жалазул адабазулги бицунеб бетӀер. فإذا قصدت بيت الماء وهو مكان قضاء الحاجة من بول وغائط لقضاء الحاجة أو غيره. Цинги дуца къасд гьабураб мехалъ, щел рокъове, ахирдалъун рацӀцӀалъи гьабулеб рокъове. Гьеб бугила инсанас хӀажат тӀубалеб бакӀал, кӀущ букӀа гьеб хӀажат яги кӀудияб хӀажат букӀа. ХӀажат тӀубазе мун лъугьараб мехалъ, яги цогидаб жо гьабизе гьеб туалетал жаниве мун лъугьараб мехалъ, فقدم في الدخول رجلك اليسرى أو بدلها لو قطعت. Цинги дуца гьеб туалетал жаниве лъугьунаго цебе абейила жаниве лъугьунаго квегӀаб хӀетӀе, дур квегӀаб хӀетӀе, яги хӀетӀе батичӀони къотӀун гъолъул бакӀалда цӀулал бухъ батанани, гьеб цебе абейила дуца. وفي الخروج رجلك اليمنى، ومثل بيت الماء كل ما ليس شريفا. Гьанже къватӀиве лъугьунаго дуца цебе абейила кванараб хӀетӀе. Туалеталдаса къватӀиве лъугьунаго кванараб хӀетӀе цебе абейила. Гьединго гьеб туалеталда релълъун букӀунила кинабниги жо жиб хириялъун гьечӀеб, хириялъун рикӀкӀунарел, ракь къалеб бакӀаллъун рикӀкӀунеб бакӀал батани, гьенибги квегӀаб хӀетӀе цебе абейила жаниве лъугьунаго, къватӀиве лъугьунаго кванараб хӀетӀе цебе абейила. ولو خرج من مستقذر إلى مستقذر قدم يساره كذا أفاده الونائي. Гьанже инсан жив вахъунев вугонани, цо ракь къалеб бакӀалдаса цогидаб ракь къалеб бакӀалде, гьес цебе абилила жиндир квегӀаб хӀетӀе, гьединан бицанила нехер мазгьабалъул гӀалимчи Ванаи абулев гӀалимчияс. ولا تستصحب، أي لا تلازم شيئا معظما وإن كتب بقلم هندي. Дуца цадахъ босугейила туалеталде жаниве лъугьунаго, щиб букӀаниги жо жиб кӀодо гьабураб, индийский къаламалдалъун жиб хъван бугонанигицин, كأن كان عليه اسم الله تعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم وحمله مكروه فيه. Гъоб кӀодо гьабураб жо хъван буго Аллагьасул цӀар яги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама цӀар. Гьеб гьенибе баччи, туалеталъ жанибе баччи карагьатаб бугила. والحروف ليست معظمة لذاتها. Амма гъоб Аллагьасул цӀар хъварал хӀарфал яги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул цӀар хъварал хӀарфал жалго хал гьабунани, гъол жалго хӀарфал гурила кӀодо гьабун бугел. ولا تدخل فيه حافر الرأس أي كاشفه بلا ستر، ويكفي في الأدب ستره بالكم للأمن من أذى الجن كما أفاده الرملي. Мун гьеб туалеталде жаниве лъугьунгейила бетӀер гӀицӀго, бетӀералда тӀад жо лъечӀогун, тӀагъур лъечӀого, бетӀер гьебга гӀицӀго, мун туалеталде жаниве лъугьунгейила, ай, бетӀер бахчулеб жоги гьечӀогун, бетӀер загьирги гьабун, гьениве мун лъугьунгейила. Амма гӀолила къвалалдалъун чияс жиндирго бетӀер бахчулеб бугонани туалетал жанив лъугьулеб мехалъ адаб тӀубазе, гьединан къвалалдалъун бахчанани гӀолила. Щай гъодинан бахчизе кколеб? Щайгурелъул жундузул заралалдаса божаралъун вукӀин, гьединан бицанила Рамли абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчияс. Нехер чанги чи вукӀуна тӀагъур лъоларелъун, тӀагъур лъечӀого, жал къватӀире рахъунелъун, къватӀир рахъанхъа нехеда лъала гъол гъодинан тӀагъурги лъечӀого туалеталде жанире лъугьунелъун. Цинги гъодинан жундуца ккунани, гъол ккола жодоца кӀарчанхъи гьабуравлъун, кӀарчанхъиги гьабун жундуца ккуравлъун, кӀарчанхъиги гьабун жундуца ккунанани, Гьагъаб мехалъ хутӀарал какал жундуца ккураб мехалъ, вигьараб мехалъ, гъос гъол речӀчӀизе ккола. Гьедин хъван буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, тӀоцебесеб том, 22-абилеб страницаялда хъвалеб буго гьадинан: فإن حصل منهم تعد وجب عليهم قضاؤها، لأنهم بتعديهم صاروا في حكم المكلفين. Гъов жундуца ккурав чи вукӀа, кӀотен тӀаде бачӀарав чи вукӀа, мехтарав чи вукӀа, гьездасан лъугьун батанани, кӀарчанхъаби гьезда тӀадаб бугилеб как бечӀчӀизе, щай гъоз кӀарчанхъабиялдалъун гъол жал лъугьанила, балугъал гӀакъилал, Аллагьас жидеда тӀад тӀадкъаял гьарурал, фаризал жал тӀад лъурал чагӀазул хӀукмуялда лъугьанила гъол. Эхиялъ цӀодорхъи гьабизе ккола, жундуца ккочӀого вукӀине нехеца тӀагъур, нехеца лъеялдалъун такъие лъезе бокьун батичӀони цогидаб тӀагъур лъе. ولا حافي القدمين أي بلا نعل وخف للتحفظ من النجاسة. Гьединго мун туалеталде жаниве лъугьунгейила кӀиябго хӀетӀе гӀицӀго, ай хьидлъи гьечӀогун, гьединго махӀцабиги гьечӀогун, щегорелъи, нажасаб жоялдаса цӀуни гьабизе букӀине, нажасаб жо бахинчӀого букӀине. وقل عند الدخول أي لما تصل لبابه وإن بعد محل جلوسه عنه، فإن تركت حتى دخلت فقل بقلبك. Мун туалеталда жаниве лъугьиналда аскӀоб дуца абейила, мун нуцӀикӀалтӀе щвараб мехалъ туалеталъул, гъоб нуцӀиялдаса хӀажат тӀубазе гӀодокӀунеб бакӀал рикӀкӀад бугонанигицин дуца абе. Цинги дуца тананани, кӀочон бугонаниги, кин бугониги, нехеца цӀализе бугеб дугӀа, цинги мун туалеталда жанив лъугьанани, дуца ракӀалдалъун абейила. Щиб дугӀа гъоб? بسم الله أي أتحصن من الشيطان ولا تزد الرحمن الرحيم. Дица Аллагьасул цӀаралдалъун цӀуни тӀалаб гьабула шайтӀаналдаса, Рахманир Рахим абураб жо тӀаде цӀикӀкӀинабиларила. أعوذ بالله أي أعتصم بالله من الرجس النجس الخبيث المخبث، أي الذي يوقع الناس في الخبث، أي يفرح بوقوعهم فيه، الشيطان الرجيم، البعيد من الرحمة. Дица Аллагьасул цӀаралдалъун цӀуни тӀалаб гьабула, жиб чорокаб, жинца цогидалги чорок гьабулеб, ай, гьедин гьеб жоялдаса, гьедин гьеб шайтӀаналдаса гӀадамал жинца чорокалде ккезарулеб, ай, жиб бохулеб шайтӀан, гьел гӀадамал гьеб чорокалъулъе ккеялдалъун, жиб рахӀматалдаса рикӀкӀад гьабураб, гьединаб шайтӀаналдаса дица цӀуни тӀалаб гьабула абун гьединан дугӀа абилел. Ай, بسم الله، أعوذ بالله من الرجس النجس الخبيث المخبث الشيطان الرجيم абураб дугӀа абилел. Гьеб лъалеб гьечӀонани, нехеца лъалеб гьабила ФатхӀул МугӀиналда жиб цӀалун букӀараб. Нехеца ФатхӀул МугӀиналъул дарсида цӀалун букӀана, гъоб туалеталда жанив лъугьун мехалъ абилин абун, абизе суннатаб бугин абун, اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث абураб дугӀа. Гьединго къватӀив лъугьунаго абилин абун, غفرانك، الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني абураб дугӀа. Нехеда лъалеб дугӀа буго, гьеб абунаниги бейла. وعند الخروج أي الانصراف من بيت الماء بأن يكون خارجا عنه، غفرانك، الحمد لله الذي أذهب عني ما يؤذيني، أي بإخراج الفضلة، وأبقى في ما ينفعني هو قوة المأكول والمشروب. Гьанже гъоб туалеталдаса къватӀиве вуссунаго абилила. Гъов къватӀивхун жив вукӀун, туалеталде арав чи къватӀивхун жив щун, غفرانك, БетӀергьан Аллагь, дица дудасан мунагьал чури тӀалаб гьабула. Гьедин Аллагьасе рецц буго, дидаса тӀаса инабураб, дие зарал гьабураб жо, Аллагьас черхалда жаниб бугеб жо, жиндир лишний къватӀибе бахъинабиялдалъун. Гьедин Аллагьасе реццги буго, дилъ нахъе хутӀизабураб, дие пайда гьабулеб жо, гьеб ккола кванараб жоялъул къуватги, гьединго гьекъараб жоялъул къуватги. ويسن أن يقول عند ذلك أيضا غفرانك مرتين أو ثلاثا كما أفاده الونائي. Гьединго суннатаб бугела гьагъалда аскӀоб, ай, туалеталдаса къватӀив вахъараб мехалъ абизе суннатаб бугела гьединго лъабго нухалъ яги кӀиго нухалъ غفرانك абун. Гьединан Ванаи абулев гӀалимчияс бицараб гӀадинан. وينبغي أن تعد النبل، أي أن تحضر أحجار الاستنجاء من مدر وغيره. Гьединго рекъараб бугела дуца хӀадур гьаризе ганчӀал, ай, ракьалъ гьабиялъул ганчӀал дуца хӀадур гьаризе, гъоб ганчӀал къвакӀараб ракьалъул букӀа, цогидаб жоялъул букӀайила. Щай гъоб, لقوله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الملاعن وأعدوا النبل. Аварагасул рагӀи букӀиналъе гӀолойила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул. Нуж хӀинкъайила гӀадамаца нагӀана кьолеб бакӀалдеги ун хӀажат тӀубаялдаса, гьединго нужеца хӀажат тӀубазе нуж унеб мехалъ нужеца ганчӀалги хӀадурарайин абун. قبل قضاء الحاجة والجلوس له. Рекъараб бугила дуе дуца ганчӀал хӀадурабизе гъоб хӀажатханалде, ай туалеталдеги ун, гьениб гӀодор чӀелалде цевеги, гьениб хӀажат гьабилалде цевеги ганчӀал хӀадурабизе. وألا تستنجي بالماء في موضع قضاء الحاجة إن لم يكن معدا لذلك، لئلا يعود عليه الرشاش فينجسه. Гьединго рекъараб буго гъоб хӀажат тӀубараб бакӀалда лъедалъун рацӀцӀалъи гьабунгутӀизе, гъоб хӀажат тӀубазе абун жиб къачӀараб бакӀал батичӀонани. ХӀажат тӀубазе абун къачӀараб гуреб бакӀалда авлахъалда вукӀун, хӀажат тӀубараб мехалъ, гьагъаб хӀажат тӀубараб бакӀалдаги чӀун лъедалъун рацӀцӀалъи гьабугейила. Гьедин рацӀцӀалъи гьабичӀого букӀине рекъараб бугила. Щегорехи, тӀаде тӀилабиги руссун, инсанасул ретӀел чурук гьабичӀого букӀине. بخلاف المستنجي بالحجر لفقد تلك العلة، وبخلاف المعد لذلك، فإن الاستنجاء فيه يصيره نظيفا. Гьеб жоялъул гӀаксалдайила жинца рацӀцӀалъи гьабулев вугев ганчӀидалъун, гъоб лъедалъун батулеб гӀилла батунгутӀиялъ гьаб ганчӀадалъун гьабулеб бугони. ГанчӀадалъун гьабулеб бугонани рацӀцӀалъи гъоб хӀажат тӀубараб бакӀалда, гъоб лъеца рацӀцӀалъи гьабулеб гӀадинан ганчӀадалъун гьабулеб мехалъ, гъоб тӀилаби рачӀунгутӀиялъ гӀоло гьеб мехалъ бегьулила ганчӀадалъун гьабулеб бугонани. Гьединго туалеталъ абун къачӀараб бакӀал бугонани, гьелъул гӀаксалдаги гьеб мехалъ бегьулила хӀажат тӀубараб бакӀалда лъедалъун рацӀцӀалъи гьабизе. Щегорехи, гъоб бакӀалда рацӀцӀалъи гьаби лъедалъун гъоб бацӀцӀадаб бакӀалъун росоризабулеб. إلا إن كان فيه هواء معكوس فيكره ذلك فيه لخوف عود الرشاش. Гъоб туалеталъ абун къачӀараб бакӀал бугонани, амма гъоба буго гьури, жиб гӀаксалда инсанасе тӀаде бачӀунеб, гьури пун бачӀунеб. Гьеб мехалъ гьеб бакӀалда лъедалъун гъоб хӀажат тӀубараб бакӀалдаги чӀун рацӀцӀалъи гьабизе карагьатаб бугила, щегорехи гъоб тӀилаби тӀаде руссун рачӀинин абун хӀинкъи букӀиналъ гӀоло. وأن تستبرئ من البول أي والغائط أيضا بعد انقطاعهما بالتنحنح والنتر ثلاثا. Гьединго рацӀцӀалъи гьабизе рекъараб буго кӀущалдаса, гьединго кӀудияб хӀажаталдасаги гьеб кӀиябго къотӀун хадусан, гьабун бахъун хадусан, хъухӀудиялдалъунги, гьединго бихьинчияс жиндирго гъоб жо цӀаялдалъун гӀаде букӀараб кӀущ къватӀиб бачӀине букӀине. Щайдинан цӀазе суннатаб бугеб бихьинчияс жиндирго гъоб жоин абунани, لقوله صلى الله عليه وسلم: فلينتر ذكره ثلاث نترات، يعني بعد البول. Бихьинчияс жиндирго гъоб жо кӀущун хадусан лъабгун нухалъ цӀай абейин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. وكيفية النتر أن يمسح بيساره من دبره إلى رأس ذكره ويعيده بلطف ليخرج ما بقي إن كان. Гьанже гъоб бихьинчияс кӀущун хадусан гъоб жо цӀаялъул къагӀида кинабила гъоб? Гьеб бугила, бихьинчияс жиндирго квегӀаб квералдалъун масхӀ гьабилила, гъоб нахъиса рахъал бугеб рахъалъан гъоб жоялъул бетӀералде щвезегӀан цӀайи бугила. Цинги букӀараб куцалда тӀадеги буссинабун гъодинан кӀиго-лъабго нухалъ гьаби бугила, хӀеренаб куцалда. Щибизе гъоб, гъоб кӀущалдасан жаниб хутӀараб жо къватӀиб бахъине букӀине. ويكون ذلك بالإبهام والمسبحة لأنه يتمكن بهما من الإحاطة بالذكر. Гьединго рекъараб буго гъоб букӀине, ай бихьинчияс жиндирго гъоб жо кӀущун хадусан цӀайи букӀине лъабго нухалъ, жиндир кӀудияб килищалдалъунги квегӀаб квералъул, гьединго кӀудияб килищ аскӀоб бугеб тасбихӀ гьабулеб килищалдалъунги. Щегорехи гьаб кӀиябго килищалдалъун гъоб жоялда сорун лъугьине, цинги рес рекъараб букӀиналъ гӀолойила. وتضع المرأة أصابع يدها اليسرى على عانتها، كذا نقله البجيرمي عن شرح الروض لشيخ الإسلام، لكن المراد بالنتر هنا مد الذكر بلطف. Гьанже чӀужугӀаданалъ кӀущун хадусан жинца жиндирго квегӀаб квералъул килщал лъей буго жиндирго доб гӀавраталда тӀад. Гьединан бицанила Бужайрами абулев гӀалимчияс жинца бицун, босун, Равда абулеб тӀехьалъул шархӀалдасан Шайхул Исламасе жиб бугеб, Закариял Ансариясе жиб бугеб. Киниги мурад, гъоб жо цӀаялдалъун бихьинчияс жинца гъоб жо цӀай буго хӀеренаб куцалда. ويمسح البطن ونحو ذلك, гьединго жинца лъехь ккукиги буго, жаниб хутӀараб къватӀиб бахъинабизе букӀине гьелда релълъарабги. وهو سنة إن علم أن بوله ينقطع بمجرد الخروج. وواجب إذا غلب على ظنه عدم انقطاعه إلا بنحو تنحنح. Нехеца абуна хъул хӀудизеги, гъоб жо цӀазеги бекъараб бугин абун, сунатаб бугин абун, гьеб кида сунатаб букӀунеб? Гъосда лъалеб бугонани жиндир кӀущ къотӀун кколеблъи, гӀицӀго къватӀибе бачӀиналдалъун, гӀицӀго къватӀибе бачӀиналдалъун кӀущ къотӀун кколеблъи хӀажат тӀубарав чиясда лъананани, гьеб мехалъ бугила гъосие гъоб хъул хӀудизеги гъоб жо цӀазеги. ТӀадаб бугила гъоб хъул хӀудизеги, хъул хӀудун къватӀибе бачӀинабизеги, доб жо цӀазеги, гъосул ракӀалда тӀад беранани, жиндир гъоб кӀущ къотӀун кколарин абун хъул хӀудиялда рехералдалъун гуронани, гьеб мехалъ тӀадаб бугила гъоб цӀазеги хъул хӀудизеги. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца цӀалараб адабал нехеца тӀуразе туалеталде унаго, нехеца гьаб рикьила бикьичӀогун халалъизехин букӀин халабун, والحمد لله رب العالمين.